de y prif gylch i'r adran B. Ac y beirniad Margi Edwards yn beirniadu a dod i ben a beirniadu y dosbarth am yr Eboles neu Adfarch Dwyflwydd gorau. Ar y brig ar hyn o bryd, mae Mysbury Miss Saigon i A&G Holt. Wrth y march, Waxwing Aco ac allan o Mysbury Miss Dynamite. A beth mae'r ail Eboles y gaseg wen a mae hwnna'n sefyll mas yn diwy. Beth yw i, ti'n gwybod? Mae gyda ni cyltwps bigara fyna, gan Henniarth Dering Dw, allan o cyltwps Trwlsa. Wrth gwrs Dering Dw, neu Dering Do, sa'n siŵr, pyn ti'n meddwl, Dering Dw wedi ennill brif bencampwriaeth yma llynedd. Do, wir. Felly fi'n siŵr fyddan nhw'n obeithiol o cael llwyddiant gyda hon hefyd. Wedi dod draw o Sweden, fi'n credu, efo? Odi mai i'r perchennog Mats a Cecilia Olsen, sydd wedi bod yn magu adran B yn y wlad na am blynydde. Un o'r brydfeydd mwyaf wedyn ni, dra môr, ac wrth edrych ar yr ail gaseg Eboles sydd i flaen i ni, dyna'i batrwn nhw, maen nhw eisiau rhywbeth at yn bach o uchder, ti'n gwybod, rhywbeth i farchogaeth. Margi Edwards, mae'r wobr yn saff, mae'r garden a'r rosglym wedi cael rhoi yn ei dwylo teulu Holtz a Mysbury Miss Saigon. Gan Waxwing Aco, wrth gwrs fe wedi cael dipyn o lwyddiant dan gyfrwy. Odi we? Odi, wedi bod i Sioe Ceffyl y Flwyddyn, wedi bod yn cystadlu yma yn eitha llwyddiannus sawl gwaith yn Sioe Ceffyl y Flwyddyn, wedi ennill yn Yorkshire, felly wedi wneud yn dda iawn, a nawr wrth gwrs falle welwn ni hon yn y dyfodol yn mynd dan gyfrwy, mae sawl Mysbury o blaen wedi mynd. Margi Edwards y beirniad yn glir cyn dechrau beirniadu, yn cael sgwrs mae yn moyn rhywbeth sy'n o fewn, patrwn o'r adran B, ond rhywbeth i gario cyfrwy. Drech ar y gofn, drech ar y cyfrwy na. Ti'n gallu gweld plentyn ar hwnna, dwi ti. So dyna ni, Mrs Edwards, Brydfa Nefydd wedi penderfynu ar y dosbarth, a'r enillydd. Y dosbarth oedd Eboles neu Adfarch Dwyflwydd, ac yn ennill yw Mysbury Miss Saigon. Oeddi, mae'n pleser clywed am farch fel tad yr Eboles hyn sydd wedi wneud y ddwy job yn diwedd, o dan gyfrwy, dim mond magu ebolion. A fi'n credu bod ei berchenog Hannah Atkinson yn y blwch sylwebu Saesneg bore yma, so fi'n siŵr bydd hi'n excited dros ben. Wei gormod neu gweud dim byd, falle. A dyma ni, y beirniad Margi Edwards wedi penderfynu ar y gorau, yr Eboles neu Adfarch gorau y flwyddyn hyn, Dwyflwydd wrth gwrs. Ac yn penderfynu ar yr Eboles Dwyflwydd hyn, Mysbury Miss Saigon. Well, Anne Holt of the Mysbury Stud, you've got a homebred here, and now you're holding a red rosette from the Royal Welsh. Definitely. We won here with her mother a few years ago as well, so it's really special. I can tell this means a lot. You're not a huge stud, are you? But you breed such amazing quality that are now going into the ridden world as well. We see the Mysbury horses around. What does it mean to get the red card here at the Royal Welsh? It means everything. All the work that we put in at home, as a family, it's everything. Have you got more to compete now this week? No, just her. One hit wonder, as they say. Yeah, one's enough. Well, you've got the championship coming up. Many, many congratulations and good luck. Thank you very much. Well done. In first place, we have 439, A&J Holt.